Афорум алагаанӡа асасцәа идырбан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа иазку афильм, игеит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. Апленартә еилатәараҿы аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿ дазааҭгылеит ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатә аекономика арӷәӷәареи атәылаҿы аԥсҭазаара аҩаӡара ашьҭыхреи рзы акрызҵазкуа шьаҿаны ишыҟоу. Жәаҳәарада, афорум алҵшәақәа анырра бзиа арҭоит ҳҳәынҭқарра аекономика аҿиара, аанарԥшуеит иҳамоу аҳәынҭқарраҿы алшарақәа. Агәра ганы сыҟоуп, афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны аинтерес ду зҵоу аиԥыларақәа шымҩаԥысуа, ишҳаҳауа ажәалагала ҿыцқәа, урҭ ажәалагалақәа уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра амаҵ азура ҳхы ишаҳархәо. Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит, аенергетика аҿиара Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аусеицура хырхарҭа хаданы ишыҟоу. Акрызҵазкуа ахырхарҭаны иаликааит ақыҭанхамҩа. Ари аусхк аҟны апроектқәа рынагӡаразы 20 миллиард аԥара азоужьра азԥхьагәаҭоуп Урыстәыла Ахада иганахьала. Ключевыми приоритетами в взаимодействии России и Абхазии является развитие приоритетных отраслей, которые были названы в послании президента России. В первую очередь, это энергетика. И это не только социальный переток, на который Россия выделяет более 3 миллиардов рублей каждый год, но это и большая программа поддержки реконструкции подстанций, линий электропередач, систем учёта и контроля. И я хотел бы отметить, что за прошедший год, пожалуй, впервые, благодаря решениям президента Абхазии, правительства Абхазии, энергетиков Абхазии, была проделана огромная работа в самой Абхазии. Огромная работа и по инвентаризации сетевого хозяйства, и по обеспечению баланса. Ну и результат мы все видели. Зима 2025-26 года, первая зима за последнее время в Абхазии, когда не было вообще никаких системных веерных отключений. Ну и впереди ещё большая работа, но теми темпами, которыми идёт работа в важнейшей сфере энергообеспечения, ну, она важнейшая, потому что без доступа к устойчивому и надёжному источнику энергии многие из обсуждаемых сейчас инвестиционных проектов просто не имеют шанса на жизнь. Иара убас Кириенко иқәгылараҿы Владимир Путин идҵала 14 шықәса зхымҵыц Урыстәыла атәылауаа ирзааршаҳаҭгала ҳреспублика иаҭаалар шрылшо иҳәеит. Аӡбамҭа амч амазаауеит 2027 шықәсанӡа. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев иазгәеиҭеит, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реизыҟазаашьақәа шьаҭас ишрымоу апату еиқәҵареи, агәреибагареи, аидгылареи, аҭоурыхтә лахьынҵақәа реиԥшреи, еицырхыргаз аԥышәарақәа ҩганктәи аимадарақәа шдырӷәӷәаз, иуадаҩу аамҭақәа рзы аӡәи-аӡәи рыцхыраара аусеицуразы узықәгәыӷша ашьаҭа шаԥнаҵо иҳәеит. Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа атуризм аҿиара ихадоу хырхарҭаны иалыркаауеит афорум иалахәу аекспертцәа. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников афорум аҿы ари атема дазааҭгылеит. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум иалахәын 500-ҩык инареиҳаны. Дара иазгәарҭон ари афорум ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьаларазы алшара бзиақәа шаԥнаҵо, иамоу апотенциал аарԥшра шалнаршо. Ахьыԥшымра ҳауижьҭеи абас идуу афорум, насгьы иадыргалаз ауаа, Урыстәыла аҳәынҭқарра регионқәа, насгьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, Ермантәыла, Таџьикистан, ари акапан даараӡа идуӡӡоуп. Даара слымҳа азышьҭны сизыӡырҩит Бадра Гәымба ицәажәара. Уи иҳәеит, ҳара иҟаҳҵахьоу, ҳзыхьӡаз, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу. Даараӡа даангыланы далацәажәеит. Ас иҟоу афорум иҳанаҭо рацәоуп. Избанзар, еибаҳҳәо, ари амҩа иқәҵатәыми, ари иҟаҵатәыми, ари ҟазҵо ауаа роуп. Ари ҟазҵо ҳара ҳакәхоит, ҳажәлар роуп иҟаҵатәыз. Абриаҟара ацхыраара анҳау, ҳаргьы ҳхәыдамхароуп, ҳаргьы аус ҳауроуп, ҳҳәоу еиқәшәаны. Насгьы ари ҳажәлар ныҟәнагоит, ҳҳәынҭқар иҵегьы иазнарҳауеит. Ара уара иугәамԥхо, иудумкыло ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ара иалукааша рацәоуп. Иҟоуп нас атранспорт аганахьала аизҳара ахьаҭаху, аиҳабы, аҳаиртә баӷәаза иҵегьы ирҭбаахаратәуп. Урыстәыла абри арегионқәа зегьы арахь иԥыруа иҟаҵатәуп. Уи даара аџьабаа аҭахуп. Уи адагьы адәыӷба мҩа, уи иҵегьы ирҭбаатәуп. Афорум аизҳара ахырхарҭа хадақәа азгәанаҭеит, аекономика аганахьала аԥшьгара ҿыцқәа ишазыхиоу шьақәнарӷәӷәеит. Аинвестициақәа радыԥхьалареи аусеицура аҿиареи рзы иҭыԥны иҟалоит, рҳәоит аекспертцәа. Зҵаарақәа рацәаны иқәгылоуп иахьатәи афорум имҩаԥысуа. Аекономика аганахь ихадоу азҵаара ҳәа акы алхныгьы узҳәаӡом, азҵаарақәа зегь хадоуп. Еиҳаракгьы сара сгәы иаанаго, хықәкыс иамоу азҵаара абри ақыҭанхамҩа аҿиара ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, азҵаарақәа иқәгылоу абри акурорт аганахь аргыларақәа, обиектқәа иҟарҵараны иҟоу, ауаа ԥсшьацәа ирацәаҩны иаднагалоит, аха ауаа рацәаны ианаднагалахалак, ирфогь уазхәыцроуп. Убри азы сгәы иаанагоит абри ақыҭанхамҩа аҿиара, убри даара хықәкы ӷәӷәаны иҟоуп, избанзар, ҳара ҳауаажәларгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳхы иаҳархәо афатә арахь еиҭаҳгалоуп, иара ахаҭабзиара атәгьы ҳазҳәаӡом, егьҳазгәаҭаӡом, ҳгәабзиарақәа шмаҷхаз аабоит, ҳа ҳтәы ҳаалых, еиӷьу аалых ыҟаӡам. Убри аганахьала аҿиара иоур, са сгәы иаанагоит, ақыҭагьы шьҭыҵуеит, ҳауаажәларгьы ргәабзиара бзиахоит, аԥсшьацәагьы аауаны иҟоу, абри ҳара ҳшәыр, ҳафатә еиҳа ицқьоу агьама анырбалак, иҵегь еиҳа иаднаԥхьало иҟалоит ҳәа абас сгәы иаанагоит. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи, Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Сергеи Кириенкои, Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоевеи аҭааит ацәыргақәҵа «Аԥсны ԥхьаҟатәи аинвестициақәа». Уаҟа ицәырган Урыстәылатәи арегионқәа рфинанстә цхыраареи Урыстәыла аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны инарыгӡаз аинвестициатә проектқәа. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои автомашьынатә аушьҭратә пункт «Адлер» аиҭашьақәыргылара азҵааразы аусуратә еилацәажәара мҩаԥыргеит. Аушьҭратә пункт амодернизациа анхыркәшахалак ашьҭахь иоурышьҭуа рхыԥхьаӡара жәынтә еиҳахоит, уахыки-ҽнаки рыла 14 000 машьына рҟынӡа. Аныҟәара схема ҿыц иалнаршоит 100 рҟынӡа атранспорттә хархәагақәа аамҭакала рышәҟәқәа ргәаҭара. Уажәтәи аамҭазы аргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит аушьҭратә ҭыԥ аус аанымклаӡакәа. Большой проект реализуем на территории Российской Федерации между Россией и Абхазией, пункт пропуска Адлер, самый большой пункт пропуска в нашей стране по количеству граждан, которые пересекают. 12 миллионов, больше 12 миллионов граждан пересекли границу в 25-м году. Это соразмерно не то что автомобильным пунктом пропуска, а таким большим объектом, как аэропорт Шереметьево, Внуково, Домодедово. Домодедово значительно меньше. 12 миллионов получилось? 12 миллионов граждан, лиц пересекли границу за 25-й год. Это уже тенденция сохраняется 3 года. У нас стандартно не менее 12 миллионов пересечений на этой границе. У нас сегодня легковых полос 12. Будет восемь. Но по этим 12 полосам можно пропускать одновременно по 12 машин. Здесь на восьми полосах одновременно можно пропускать 80 машин. Это и ускоряет, значит, проверку, и меньше скопления транспортных средств. Аԥсны акультуратә код, уи иалахәуп 40-ҩык анапҟазацәа, 20-ҩык афатә аалыҵ ҭзыжьуа, аԥсуа дизаинерцәа. Асасцәа ҷыдала хшыҩзышьҭра арҭеит адизаинер ҿарацәа русумҭақәа. Апроект авторцәа еиҭарҳәеит аескизқәа раԥҵара аҭоурыхи аматериалқәа аус рыдуларазы иуникалтәу атехникақәеи ртәы. Ацәыргақәҵа агәаҭараан Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои аҭыԥантәи ақыҭанхамҩа аарыхыҩцәа раалыҵ иахәаԥшит. Иара убас асасцәа аԥсуа напҟазацәа рыстенд иаҭааит. Уаҟа ицәырган ҳтәыла акультуратә ҭынхеи атрадициақәеи еиқәзырхо амҿи акерамикеи ирылхыз аалыҵқәа. Аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убасгьы имҩаԥган атуризм, ақыҭанхамҩа, аинвестициақәа ирызкыз астолгьежьқәа фба. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.